สวัสดีครับ mehˍ le ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui aˉ k'aꞈ aˉ ji le yehˬ paˇ yehˬ keu lo cawˬ taˍ ve suhˆ hpaꞈ suhˆ geu naˇ chiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha ca htawnˍ la ve le. Chi ve ngaˬ htawnˍ chehˇ ve chi ve chi awˬ hk'e le, pfuhˇ hpaꞈ yoˬ le, pfuhˇ hpaꞈ. Laˇ hoˍ teˇ hpaˍ law k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ la jehˬ suhˍ kaꞈ beh ca mawˬ le. Htaiˇ chaw law k'o, awˬ chiˇ teˇ te caˇ ve le. Hk'e k'o, pfuhˇ hpaꞈ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve leh naˍ le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve leh naˍ. Pfuhˇ hpaꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hpaꞈ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve law le. Awˬ cehˬ awˬ geu teˇ hpaˍ le yuˬ laˇ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ te hpehꞈ ve law mehˍ le. Naˆ tsuhˇ oˇ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, pfuhˇ hpaꞈ chi awˬ hk'e awˬ cehˬ leh awˬ geu le. Awˬ cehˬ leh awˬ hk'e awˬ geu teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e caˇ leh le, awˬ g'uiˬ caˇ leh mawꞈ k'aw hawˍ baˬ ve le. Awˬ g'uiˬ caˇ leh mawꞈ k'aw hawˍ baˬ ve, oˇ hk'e te law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui tcuhˍ tehˇ naˍ ve le, ciˍ naˍ ve, ciˍ tehˇ hpoꞈ ve, ciˍ tehˇ naˍ ve, ciˍ tehˇ behˬ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ ga g'a laˇ ve ceˇ mehˍ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ laˇ beh ve maˇ k'oˆ le, pfuhˇ hpaꞈ kaꞈ yehˇ mawꞈ dawˇ ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ leh law le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ laˇ beh ve chi awˬ hk'e tcuhˍ naˆ tawˆ-e k'oˆ kaꞈ yawˇ hui tcuhˍ pfuhˇ maˇ caˇ le. Hk'e k'o chi ve chi awˬ hk'e maˇ laˇ hpaꞈ maˇ cawˬ law k'o chi ve yehˇ ve le. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ pfuhˇ hpaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e beh ve le. Pfuhˇ hpaꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le, yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ te hpehꞈ ve law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ pfuhˇ hpaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve, oˇ ve htaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ dawˇ leh le, yaꞈ nyi awˬ ha ca htawnˍ la ve le. Pfuhˇ hpaꞈ mehˍ le, pfuhˇ hpaꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e le, ngaˬ hui เมี่ยง k'oˆ le, เมี่ยง k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e เมี่ยง te caˇ ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ hteˇ a leh mawꞈ k'aw hk'aw teˇ pawˆ teˇ ca keu ve le. Pfuhˇ hpaꞈ chi awˬ hk'e a ciˉ ciˉ hpeh shiˍ leh k'ai ve mehˍ le yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'aˬ hk'e te caˇ hk'aˬ hk'e dawˬ ve hk'aˬ hk'e te yehˇ ve a teˇ hkui ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te maˍ laˇ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ pfuhˇ hpaꞈ le, pfuhˇ hpaꞈ leh hk'e awˬ hpaꞈ leh awˬ cehˬ htaꞈ ca htawnˍ la ve yoˬ le. Chi yawˇ ve awˬ cehˬ yoˬ mehˍ le. Tiˇ kaꞈ tiˇ ngaˇ le hk'e k'o ngaˬ kaꞈ duˇ k'oꞈ-e ve mehˍ le. Duˇ k'oꞈ-e leh awˬ hk'e aˉ hk'aw lo k'awꞈ ti tuˬ ve le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e ngaˬ awˬ cehˬ ca g'awˬ la ve mehˍ le. Awˬ cehˬ leh awˬ hpaꞈ naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o naˆ tsuhˇ te dawˇ leh le chi pfuhˇ k'oˆ ve le, pfuhˇ hpaꞈ yoˬ le chi. Daꞈ jaˇ law le, chi hk'aˇ ciˉ cawˬ ve, yehˬ kaꞈ tcuhˉ yaꞈ-e haˍ law mehˍ le. Aˬ mvuhˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve, hk'aˬ hk'e te caˇ, hk'aˬ hk'e te dawˬ ve ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ le. Chi hkui awˬ hk'e ngaˬ chaw awˬ cehˬ k'aw lawˉ ca g'awˬ la heꞈ ve le. Te le, chi ma g'awˬ laˇ ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ te tuˬ ve le, naˆ tsuhˇ te tuˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ duˇ tsuhˇ veu-a ve le. Hk'e te leh teˇ hkuˇ law k'o, caˇ leh naˆ tsuhˇ hk'aˬ hk'e te caˇ hk'aˬ hk'e te dawˬ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ.